everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 7 of Vice Versa. So I am a week late to this. I will be watching episode 7 and 8 today, probably in one video. Last episode, Jube died and it was kind of a wake-up call for Talay that life is short and he wants to experience life with the one he loves, Puen. And they had a really nice moment where they were cuddling in bed at the end and it feels like they're starting a new chapter together. The whole episode I thought was good. It was like a restart. We had friend credits breaking up in episode 5 and then Puen was living with Tun's parents and he like went off the grid for a week because he didn't have any money, so Talay went to find him because he missed him, and then friend credits reunited and they built the RV up and it felt like a nice it felt like the start of something new and something great, and I really enjoyed it. It was my favourite so far. This week is Sunset Orange. I just knew it was yellow last week and I said yellow and orange are my least favourite colours. I just knew orange would be coming up soon. So we've got the orange headband on, and then I know episode 8 is going to be cloudy grey as well, so the colour combo doesn't quite work, but that's an explanation for why I am wearing this atrocious match. If you want to watch my uncut reactions to Vice Versa, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy, and let's get into episode 7. What was that look? Talay looks like he's pondering again. กูหาคนมาช่วยเขียนบทกับพวกมึงอ่ะมีคนมาเพิ่มมุมมองใหม่ๆน่าจะดีขึ้น It's gonna be the girl. What was her name? Bang? พวกมึงนี่พี่แป้ง สวัสดีครับพี่สาวคนสวยสวัสดีจ้าทุกคน พี่แป้งนี่แหละที่กูชวนมาช่วยเขียนบทอ่ะ Phone's just looking like, why? ใช้ความโรแมนติกของทันและการจริงจังกับความรักของทะเลมารวมกันไงกลายเป็นโรแมนติกไม่คอมเมดี้ เช็ดโคตรเจ๋ง งั้นคอเลยคอนเซปต์นี้ Oh, she's part of the gang now. Her hand is so small. Was he just washing the dish with his hand? No. No! Don't wash dishes with your hands and just water. You need dish soap and a sponge. กูก็คิดว่าถ้ามีผู้หญิงในทีมอ่ะก็อาจจะทำให้บทกลมกล่อมขึ้น I feel like he's portkey thinking again. กูกลัวมึงตายถ้าอะไรที่กูทำให้มึงกลับโลกได้ไวที่สุดอ่ะกูยอมทำทุกอย่าง You're so certain that she's his portkey. It would be funny if she turned out to be Talay's. แล้วมึงไม่คิดว่ากุญแจนำทางของมึงคือกูบ้างเหรอ It's the only logical explanation at this point, I think. But why is it taking so long is the question. เรากลับกันไปนานแล้ว So nosy. รู้เรื่องปะ ไม่มีอะไรหรอก He's probably saying, I love Talay, leave. คือกูนี่หว่าเอามาใส่ไม่ขอกูสักคำนะ เพราะว่าคืนนั้นน่ะกูนอนกอดมึงทั้งคืนไม่นอนหลับสบาย เสื้อไอ้เทสมันถอดขึ้นมาเดี๋ยวนี้ไป Holy shit. ไม่เอา แค่เนี้ย Tess isn't gonna miss that shirt. โอ้ยหนูกูก็สำลัก He ตายพอ actually ดี is. Okay, why is he wearing his trousers in the bath though? พี่แป้งอ่ะเป็นไงบ้างรู้สึกอะไรบ้างหรือยัง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งท้อดิพยายามอีกหน่อย He literally doesn't care, Talay. กูได้กลับโลกก่อนน่ะมึงคิดถึงกูแน่ ไม่มีทางหรอกเพราะกูก็จะหากุญแจนำทางของกูเหมือนกัน You missed him in that 1 week apart. When it's a different universe, it's gonna be a whole new kettle of fish. กูไม่ยอมให้มึงกลับโลกเป็นคนเดียวหรอก I'm so interested about what happens when they go back. I hope it's not all in the final episode. Oh! He's trying to remember which perfume it was. คืนนี้แดกเหล้ากันปะ More than friends, less than lovers. ว้า A bit too much, maybe? Oh no, is this gonna be the case of he makes an effort and then Puen doesn't come? กินน้ำหอมมึงเนี่ยมึงกะฉีดให้ฟูข้ามโลกเลยหรือไงฮะโอ้โห I หอม knew ชิบหาย it was too much. นี่มึงแค่มาดูหนังกับเพื่อนมึงต้องขนาดนี้เลยวะ ไอ้ทันอ่ะ มันโทรมาหากูบอกว่ามันขอบายกระทันหันน่ะมันบอกว่ามันมีธุระกับพี่แป้งอ่ะ Happiness cinema.
and he looks so depressed. Wait, I've only just realised these cinema seats are incredible. They have full-on leather chairs. They have a sofa. Why? Is he just in his apartment when he's not there? เพราะว่าเพื่อนที่มึงบอกคงไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่ สัตว์ More than friends, less than lovers, eh? ๆต้องทนได้แค่2 ครั้งเท่านั้นแหละ If you don't like it, just tell Puen you don't like it. Ew. That's the fanciest bin I've ever seen, and he's just puked in it. เป็นไรเปล่ามึง กูโทรไปต้องหลายสายไม่ยอมรับ แค่ป่วยนิดหน่อยวะแค่แบบ แป๊บนะมึงพี่แป้งโทรมา เดี๋ยวกูโทรกลับ I hate it when people do that. It's like you're already on the phone. Finish the phone call. แป๊บพ่อมึงดิให้กูรอตั้งครึ่งชั่วโมง Oh my god. นี่แค่ครั้งที่2เองกูก็จะล้มทั้งยืนแล้ว I don't really see it as that big of a deal, to be honest, though. It was one phone call and one outing. But I guess it's because he feels like she's something that he's not. ทำไมเบคอนมันเยอะขนาดนี้วะ เห็นบ่นไม่ชอบสีชมพูนัก กูเลยใส่มาให้เต็มที่เลย That's an The gang amazing war. reason. Ugh. I don't like that. Ugh. Talay uses his hands for everything, washing the dishes, wiping people's mouths. This is the sponsor episode. I feel like this is a drawback when a show has so many sponsors, because obviously this show has like, what is it, 10 sponsors? And so I feel like there's bound to be an episode where there's an overkill of sponsors, and that is this episode, because we've had at least 4 by now, I want to say, in this one episode, and we're only just over halfway. I feel like this episode is kind of fillery because it's mainly sponsored moments, and then the drama with Bang is inserted this episode. But we'll see, we're only halfway through, there's still time to pull it back, but I'm just getting the vibe that this is going to be like the episode 9 of Bad Buddy, for example, where they threw in that random gun plot. It's like an episode that doesn't really add too much to the overall story. But you never know, the ending could surprise me. กูว่ามึงชอบดูพระอาทิตย์ตก กูเลยรีบขับไปให้ถึงแคมป์ก่อนเนี่ยแล้วทำไมมึงถึงชอบดูพระอาทิตย์ตกวะ ไม่รู้อ่ะว่าไม่ว่าวันนั้นจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนแต่สุดท้ายก่อนจะหมดวันน่ะมีช่วงเวลาที่สวยงาม I am exactly the same though. I don't know why I like sunsets, but I do. I have so many pictures of sunsets on my camera roll. I'm always there for sunset, never for sunrise. I would quite like to watch the sunrise one day, but I'm just not up early enough. I'm not a morning person. I wish I was, but I'm not. I have so many pictures of sunsets on my camera roll. I think they're beautiful, and I often go on a walk around sunset time so that I can like watch it, because I live near a beach, so I'm on like the coast, and there's such a beautiful view of the sunset where I live every day. So I have like 200 pictures of sunsets in my camera roll. I don't know why I like it so much. I just do. It's like a nice calming moment, see the end of the day, even though I'm awake for like 6 hours after I watch the sunset. But yeah, it's just something so nice. It's like, you know, the end of the day, tomorrow is a whole new chapter. Like, yeah, I don't know, but I get where Talay is coming from. I do like a sunset. เป็นเธอใช่ไหมจะทำให้โลกนี้นั้นเปลี่ยนไปเป็นเธอใช่ไหม How much KFC did they get? Holy crap. Wow. Oh my god, this is gorgeous. ต้องขับรถไวขนาดนี้วะโอ้ช่วยมาอย่ารูปเดี๋ยวออก You want it to come out though. กูเคยใช้แล้ว Again! Black inhaler. I do love that one though. ค่อยดีขึ้นมาหน่อยมันต่อลงมาจะได้เฮือกนึงขอบใจว่ะ It's like magic. อันนี้เป็นวิธีที่กูเจอมาจากในเน็ตนะ Oh, they have the เขาบอกว่า tree. ให้เขียนคำอธิษฐานที่อยากให้เกิดขึ้นภายในปีนี้เนี่ยแล้วก็เอาไปแขวนที่ต้นไม้มันอะไรวะ I think we can all take a guess of what Phuen's is gonna be. เดาไม่ยากเปล่าวะ มึงขอให้ได้เจอกุญแจนำทางไวๆใช่ปะ And you hope the movie แล้ว does ข้อ well. ที่2อ่ะ มึงขอว่าอะไรวะ กูขอให้โปรเจกต์โรแมนติกไม่คอมเมดี้เนี่ยมึงขอแค่ข้อเดียวอะ ดิวะ ขอข้อเดียวไปเลยเน้นๆเว้ย จะได้สำเร็จไว นี่มึงเข้ากับพวกมันได้แล้วเหรอ
เข้ากันได้ดีมากเลยมึง They're the best. It's no surprise. มึงกับไอ้ฟิลคีตาเป็นยังไงบ้าง To be fair, they're not so bad anymore. สุดจะบันเทิง เราสองคนนะเข้ากันได้ดีไหม ไม่รู้อ่ะ อะไรวะ เรารู้จักกันมาเป็นปีแล้วนะเว้ย It's been a year. Wait, they've been doing this for a year. In terms of the pacing of the show, I don't think it's dragged. But in terms of the pacing, if it were in real time, oh my god, how are they not together yet? In a year! They've known each other for a whole year. I did not know it had been that long. Wow. Oh my god. That means they've like celebrated birthdays together. That's unreal. A whole year. What are Tess and Tun doing in the other world? I need a glimpse. กูชอบนะเว้ย เวลาอยู่กับมึงอะพอห่างกันไปอะแม่งโคตรเหงาอะพอกลับมาอยู่ด้วยกันนะประสาทจะแดก กูชอบมากเลยนะเว้ย Well, that's nice. กูชอบตอนมึงร้องเพลงมากเลย Aww. ร้องให้กูฟังอีกทีได้ปะ It's funny though, because Tun was supposed to be the musician originally. Although he was bad technically. มึงร้องบ้างเถอะ You are the key. นะเดี๋ยวกูบอกให้ Oh. No, it's too long for it to happen. กูจูบมึงได้ใช่ไหมวะ กูว่ามึงก็ถอยออกมาเถอะ No, what? ว่ามึงทำตัวเองกันแน่วะ Talay, no, there is nothing going on between him and Bang. Oh man, they have got their wires crossed. Love him for asking for consent this time though. This is where the unnecessary drama is coming in, I feel like. He's getting mad over nothing. He introduced her to him. He needs to ask what the deal is, or Puen needs to tell him what the deal is with her, because he has to notice now that Talay is getting uncomfortable with him and Bang. But it is a bit confusing considering he is literally the one that pushed them together in the first place. The drive home's a lot more somber. Oh, I liked that transition. Oh, it's nice to see you again, Om. Oh god, it's almost like he's losing himself. พี่เขาก็น่าจะช่วยเรื่องบท แล้วก็อาจจะเป็นคนที่พามึงกลับโลกก็ได้นะนี่แหละทิ้งกู He's ถ้าเกิดพี่ really แป้งเป็น not กุญแจนำทาง though. มึงจริงๆอ่ะ กูก็ไม่อยากโดนทิ้งไว้ที่นี่เหมือนกันเว้ย Puen, if the theory is correct that Puen knows something, this is his chance to say something. I don't like that from Talay. เพราะว่าพ่อกำลังจะบอกลูกว่า จะไม่ทำโปรเจกต์โรแมนติกไม่คอมเมดี้อีกต่อไปละ No! แต่ทีมผู้บริหารเนี่ยเขาไม่ไว้ใจทีมพวกเรา เพราะว่าเขากลัวว่าจะเจ๊งแบบคราวที่แล้วอะพ่อช่วยอะไรลูกไม่ได้ You can, you're literally the head of the company, aren't you? น่าจะเป็นกุญแจนำทางกันไม่ใช่เหรอครับ แต่พอได้อยู่กับทันแค่วันเดียวอะพี่ก็รู้เลยว่าไม่ใช่ เรื่องเดียวที่มันพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของทะเล I can believe that. ผมไม่รู้จะอธิบายให้ทะเลมันฟังยังไงอะ Anyway, would have been ผม fine. กับพี่ใช้เวลา You อยู่ด้วยกัน literally had a whole last breakup. พี่คิดว่าทันน่าจะเป็นกุญแจนำทางของทะเลนะ โอ้มึงอยู่ไอ้ทันปะกูโทรหามันไม่ติดอ่ะ Oh god, he's not drunk driving his motorbike again. I feel like that's always his go-to. แบบนี้ทำไมวะ เพราะมันเป็นสิ่งเดียว ที่กูได้ทำกับมึงไง มึงต้องยึดติดกับกูขนาดนั้นวะ Talay! กูเชื่อว่ามึงคือกุญแจนำทางของกู ว่ามึงจะยอมให้กูรักมึงได้ไหมอ่ะ กูอยากให้เราเป็นกุญแจนำทางของกันและกันอ่ะ I hope this is it this time. ทั้งที่เราสัญญากันไว้แล้ว Oh, my favorite thing. กูจะกลับพร้อมมึง Final thoughts on that episode. I still would say it was probably my least favorite of this series so far. I think there was too many product placements. I'm not mad about that though, because I understand
I was wrong. This show has 12 sponsors. I get that when they have so many, they have to incorporate them all in somewhere, and this sadly was just one of those episodes. But even story-wise, I feel like this bang drama was rooted in miscommunication, so it ended up being kind of like stupid drama. I'm glad it all got resolved this episode. Like, I feel like that episode was just it. We can forget about that one and move forward. It wasn't bad though, it's just the weakest so far, and I feel like I have to say when I think that one is the weakest. And that was it. There's always got to be a worst episode, and hopefully that is the one. I did like what they did with Bang though, even though I feel like the drama around her is a bit stupid. I like what they've done with her and how she knew the whole time that he wasn't her portkey. She's not to blame in any of this. It's Talay and Puen's miscommunication that is to blame. I like that they didn't make her the villain. She was aware of Talay and Puen the whole time. She knew that Puen liked Talay. She could see the love on his face. She's an icon and the person who handled that situation best, I suppose. What I don't understand is why, when Talay was saying that him and Puen should not see each other and he'll leave the film, why didn't Puen just say then, I think you're my portkey. Me and Bang are not each other's portkeys. We have decided that together. Like, ugh. Miscommunication makes drama. So I'm not mad. I feel like I'm being overly negative on this. It's just my least favourite episode so far. Still a 7 out of 10 though. ทำไมพ่อเขาให้ผมพรีเซนต์คนเดียว Mr. Bob's back. มาอีกวันหนึ่งบอกขอโอกาสนี่ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาไม่มีโอกาสในครั้งที่2หรอกนะ So I've got another shot then. มึงสู้หน่อยสิวะ You can do แม้ว่าพวกหมอ this. จะดูดุหน่อยอะแต่มึงต้องพิสูจน์ว่ามึงทำได้เข้าใจป่ะ Show your passion. แล้วนี่มึงมาทำอะไรเนี่ย เอา Moral มาช่วยมึงพิเศษ support. ไงนั่นพ่อไอเทสเดี๋ยวนี้มึงเริ่มอินกับการเป็นไอเทสมากขึ้นเลยนะเว้ย It's been a year to be fair, which I'm still not over. สนุกกว่าเรื่องที่แล้วอีก ถึงมันจะดีก็จริง แต่มันก็สู้เรื่องอื่นที่เราจะทำในปีนี้ไม่ได้ Love that they had those microphones in that meeting when they're all at one table. ในฐานะประธานบริษัท พ่อไม่สามารถที่จะเบิกเงินให้ลูกได้ I get it. It is nepotism. แต่ในฐานะพ่อคนหนึ่งที่อยากจะเห็นลูกทำตามความฝันของตัวเอง พ่อจะออกเงินให้ลูกตัวเอง Yes. ผมคงรับเงินจากคุณพ่อไม่ได้ It's not honest. นะครับ เดี๋ยวพวกเราลงขันกันเองให้ไม่จบไปเลยวะ มึงก็พูดไม่คิด Do you even have any? ทำหนังทีใช้เงินเป็นล้านเลยนะเว้ยมึงพูดอย่างเงี้ยนะ กูอ่ะจะเอาเรือที่บ้านไปขายสักลำ2 ลำเลยเอา Your family has more than one boat. ทำสีให้ฟรีๆเลย You're the richest one and you're not even gonna put any money in. กูต้องการมากเลยคันเลอร์ลิส ถ้าหนังไม่ได้ทำมึงจะได้ทำสีไหม เขาจะขายบ้านกันแล้ว สภาพแบรนด์เนมมัน You're doing it on a live? แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ500 บาทครับ ใครเอาตอนนี้ เอาเลยครับ 500 for a designer ห jacket. รือว่าตุนนะครับ โอเคนะครับ Talay. Talay is literally done. กด CM เลยครับคุณตุนอีกแล้วนะครับ นี่ตัวนี้คุณตุนคนเดิมเพิ่มเติมความใจป๋าโอเคนะครับสรุปรายการวันนี้20 ชิ้นคุณตุนเมาหมดเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ I'm convinced he only has one brain cell. I think it's pronounced Tun. เมื่อกี้กูไลฟ์ขายของเว้ยมีคนเหมาไปหมดเลยเว้ย ยินดีด้วยเว้ย คนนั้นคือกูเองอะ He didn't even use a fake name. คือมึงเหรอ ไม่รู้เหรอ ราคาที่มึงตั้งเนี่ยแม่งถูกอย่างกับขี้มึงรู้ไหม Yeah. ของแบรนด์เนมที่มึงขายเนี่ย กูออกทุนให้มึงได้นะเทส เฮ้ย ฟังก่อน Make me stand you. Come on. แต่ที่กูให้อ่ะ เพราะว่ากูเชื่อในตัวมึงไอ้เทส กูก็เชื่อว่าหนังเรื่องนี้แม่งไปได้ไกลเว้ย This is officially the come around on Tess's friends. I am ประ sold. มาณ15 ล้านอะรวมโปรโมท And you were selling your clothes for 1,000. แต่กูมีข้อแม้นะ กูต้องได้รับบทเด่นๆนะ กูก็เหมือนกัน Fair เราเป็น enough. ดารามาแล้วเว้ย Oh, the friendship group's gonna be mixing. สภาพแม่งกังเกินกว่าจะเป็นสตูดิโออีกมั้ง They're showing up in full-on suits. พูดอะไรระวังปากหน่อยดิ Such different vibes. นี่ที่แคสติ้งนะครับ ไม่ได้มาเดินพรมแดง หัวสภาพหน้าอย่างเงี้ย ผมเจ็บเท้า Oh no. ปากแบบพวกมึงเนี่ยก็ไม่ได้ร่วมงานกันหรอกมั้ง ใช่ They're funding it. ว่านี่คือฟิลกับคีตะ คนออกทุนอะ
ก็ดิวะ แล้วก็เป็นว่าที่นักแสดงชั้นนำเรื่องนี้ด้วย ภูมิฐานนี้ออร่าสุดๆ คนนี้ว่าหล่อแล้ว ผมคอนแทคมาอยู่คนหนึ่งชื่อเมฆเห็นบอกเพิ่งจบจากเมืองนอกอ่ะโทรไปทีไรนะยิ่งตัดสายกูตลอด Is this another person that Tess is pissed off? พุ่มกลับเองเลยไหม จะได้จบ กำกับกับแสดงไม่เหมือนกันด้วย สมมุตินะเว้ย นี่เป็นซีนที่มึงกำลังคิดถึงคนหนึ่งที่มึงชอบอยู่ มึงหลับตา He creates moments between the two of you all the time, to be fair. มึงกำลังคิดถึงหน้าเขา ได้ทำหนังกับเขา ถึงทีมจะแตกอะแต่ก็คิดถึงกันมากเลย พอมึงเห็นหน้าเขา มึงก็ยิ้ม Ah, he's got you. อันนี้ก็เท่ากับว่ามึงยอมรับแล้วใช่ไหมว่ามึงชอบกูอะ คือเพื่อนกูรู้จักเว้ย Ah, กูเรียกเพื่อนกูทักแชททางเฟซบุ๊กเขาบอกเขาสนใจจะกำกับหนังของเรา Head เขานั้นให้เราไปเจอกันพรุ่งนี้เลย โอ๊ยอีเมลเว้ยเดียวเพื่อนแล้วกูอยากปรับคาแรคเตอร์หมอนี่กูต้องทำไงวะ มึงก็ไปถามคนเขียนคาแรคเตอร์หมอวายุดิ เป็นสัตวแพทย์หล่อรวย แล้วก็สาวติดตึมเนี้ย that wouldn't require much acting on your behalf. งั้นกูจ้างมึงแก้บทก็ได้เงินสดกูมีเท่านี้ กูขอเพิ่มเป็นสัก4,000เหรอวะ 4 ล้าน Why am I getting side couple vibes here? Wasn't he in the Om Nanon family? Perth? Was that his name? I feel like that was him for sure. I'm normally good with faces. ที่ทีมเขียนบทโรแมนติกไม่คอมเมดี้ไหมครับ ครับ ไอ้หมอเฮียกูเมฆมึงยังมีหน้ามานัดกูอีกไอ้เท็ดจงใจกวนตีนกูใช่ปะ Yeah, he hates him. But who the heck is more? Does he know both of them? เดี๋ยวนายทัน Huh? พวกมึงเล่นเฮียอะไรกันนะ What? รู้จักไอ้ทันด้วยเหรอ เรียนอยู่ห้องเดียวกับพวกมึงตอนม.ปลายเราสัญญาว่าเราจะไม่ทำหนังให้เท็ด Tess must have been a real piece of shit. คงจำไม่ได้สินะว่าทำเฮียอะไรไว้บ้างอะคนเฮียแบบนี้ที่มึงจะ ใจเย็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูขอคุยกับมึง2 คนก่อนแล้วกันนะไอ้เมฆ To be fair, high school was years ago though. Although, trying to think, it's been 5 years since I left school. If someone I really hated, I would probably be the same. I wouldn't want to work with someone I hated back then, even though it was all those years ago. It's like I do not want them back in my life. But Tess has literally taken on a whole new personality, so in this case, he should work with them. เว้ยเท็ดมันเคยทำอะไรไว้กับเราบ้างอะมึงนั่งเลย แม่งเยี่ยวเป็นพระเอกหนังสั้นเราเลยนะเว้ย มึงกะจะหลอกแม่งมาทำหนัง แล้วทำหนังให้แม่งเจ๊งย่อยยับเพื่อล้างแค้นมัน เอาให้สะสมกับสิ่งที่แม่งทำเหี้ยไว้กับเรา ใช่แหละ นี่ไง Why did you say that? ไม่ผม No! อ่านบทเรื่องนี้นะรู้สึกว่าบทแม่งเขียน How dare you! เอาเป็นว่ากูจะรับกำกับหนังเรื่องนี้ Oh, this is a เรา recipe มา for ทำให้หนังแม่งเจ๊ง disaster. ย่อยยับกันเถอะ หน้าเหมือนคนที่กูเคยชอบสมัยมัธยม ชื่อไอ้หมอ Oh. ไปจับมือป่ะ ก็เฉียดตอนทำกีฬาสีอะ เพราะกูเท่านั้นเว้ยที่มีสิทธิ์ทำได้ ไอ้ทันมึงทำอะไรเนี่ย Hey, Tan. พอแม่งกะทำให้หนังของเราเจ๊งนะเว้ย กูกะจะพูด Maybe ตลอด he'll มันที come หลังให้มัน around. เปลี่ยนใจอะ 3 วันมันน้อยไปปะ แล้วไงวะ ทีมงานคนอื่นเขาก็ต้องบทไปทำงานต่อไป ชื่อเหมือนไม่ใช่คนไทยนี่ ก็ไม่ใช่สิวะ มันเป็นคนสเปน เรียกว่าเป็นตากล้องคู่บุญกูเลยก็ได้นะ Does he speak Thai? คิดว่าเขาจะยอมมาถ่ายให้ที่ไทยเหรอ นั่นก็เป็นหน้าที่โปรดิวเซอร์มึงไม่ใช่เหรอ ไม่กำกับ โอ้เมื่อไหร่จะตอบแชทกูสักทีวะ I want him to prove him wrong. I know logically he should just be like, okay, fine, don't direct it. But I kind of like the cat and mouse of it all, and I want him to prove him wrong. พากูไปคลินิกสัตว์ที่มึงไปมาได้ปะกูอยากเรียนรู้ตัวละครหมอวายุให้มากกว่านี้ แค่เนี้ยมันไม่พอค่าเสียเวลากูหรอก Side couple tingles are all the way up here now. They've had more than one scene together. คิวได้ละมันโอเคยอมมาถ่ายให้ที่ไทย แถมลดค่าตัวให้ด้วย เชี่ยขนาดกูเป็นเพื่อนกับแม่งนะ มันยังดองแชทกูเป็นเดือน กูมีหน้าที่อย่างอื่นให้มึงทำแล้ว หน้าที่อะไรวะ Sips drink. Ooh. นี่แหละ กูให้ Oh. มึงแคสแมว2 ตัวเนี้ย ดูว่าแมวตัวไหนเหมาะจะเป็นแมวที่นางเอกเลี้ยง Okay, first off, those are literally the colors of my cats. Boys!
we've got Simba. And Shadow. And I've just realised sunset orange and cloudy grey. That's so good. เคยได้ยินแต่หมาเมิน อันเนี้ยมีคนโดนแมวเมินว่ะ Those cats look terrified. Or the ginger one does. ทำไมมึงรู้เยอะจังวะ เป็นทาสแมวปะเนี่ย เนี่ย It's basic knowledge to pet a cat. How can you not want to? เฮ้ยน้องเตตะวันชัดๆอะทางทะเล This is someone, isn't it? Oh, look at them with the cats. ผมต๋องตาหวาน เป็นไร ต๋อง Let me guess. A GMMTV artist. ใช่ What is... เฮ้ย Did he do this in ได้ a ปะ show? หมุนตัวด้วย Oh! ไม่ใช่แมวตัวเนี้ย กูไม่กำกับ เฮ้ยมึง This threat. ตอนเนี้ยมันตั้งใจทำงานจะตาย จริงปะ มันก็ถูกอะยิ่งทำให้ความรู้สึกเก่าๆกลับมาเลยว่ะ Wait. ความรู้สึกชอบ ฮะ ชอบ They โทษ both... ทีที่ What? They both fancied him. How is Tess such an asshole but everyone that hates him liked him too? Oh, this is great now. Jealousy, jealousy. โทษทีที่กูไม่เคยบอกนะเว้ย จริงๆ กูแอบชอบแม่งมาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว It was on Phuwadol. Who can blame them? กูว่า กูกลับมาชอบมันแล้วว่ะ Yes. This is what I live for. ว่านะ ต่อจากเนี้ย แม่งลุกจีบมึงหนักแน่ แผนปั่นกูมากกว่า Fair point. Our first sponsor of the episode. หรือว่า มึงจะพูดตามกูทำไมเนี่ย มึงนั่นแหละ เรียนแบบกู You're literally wearing the ขนาด same เสื้อผ้านะ shirt. มึงยังใส่ตามกูเลย You share the same brain cell. So in sync. จะทำกูให้ได้ตลอดนะมึง Children. What is with this glitching? ไปดูโลเคชั่นถ่ายแกลเลอรี่พรุ่งนี้มึงไปกับกูหน่อยดิ ชวนในทันไปด้วยนะ ไม่ต้อง ไปกัน2 คนดีกว่า A date almost. แม่งจงใจชวนมึงไปเดทชัด ไม่หรอกมั้ง Grailery. โทษทีว่ะ ตัว2 ใบครับ 3 ใบนะฮะครับ Oh damn. Oh, this is a new song. He's tagging along. เดี๋ยวมึงขึ้นไปบล็อกนะ กลัว You're the main character in this love triangle. ไปไหน กูหมายถึงให้มึงมาถ่ายให้กู เดี๋ยวกูขึ้นไปบล็อก ซีนมันก็จะประมาณว่าพระเอกมองหน้ากับนางเอก แล้วค่อยๆจับมือนางเอกขึ้นมา The plan to ruin this movie has turned into this. I love it. ก็จะค่อยๆจับมือนางเอกขึ้นมา ถึงแม้ผมจะเคยเกลียดคุณ โคตรจะรักคุณเลย Oh. And at the start, he was like, I'm the only one allowed to hold your hand. คัด แค่มาวอล์กช็อตเอง ไม่ต้องเล่นเต็มก็ได้มั้ง Says you. เดี๋ยวพวกมึงเดินดูไปก่อนเลยนะ เป็นไรเนี่ย วันนี้ดูแปลกๆนะ กูไม่ชอบ ที่เห็นมึงไปใกล้ชิดกับไอ้เมฆกูว่ามึงจะไปชอบมัน ยิ่งมันหน้าตาเหมือนคนที่มึงเคยชอบด้วย Yeah, that really rubs salt in the wound. ไม่ได้ชอบคนที่หน้าตา I keep forgetting they don't actually know what each other looks like. ขนาดมึงอ่ะ กูยังไม่เคยเห็นหน้า กูยังชอบมึงได้เลย เมื่อกี้มึงว่าไงนะ กูบอกว่า กูชอบมึง Finally! กูก็ชอบมึงเหมือนกัน ชอบทุกอย่างที่เป็นมึงเลย All we need now is for him to say his name. And then we're good. Oh! Oh my god, the tear on his cheek! Wait, is this glitching just my eyes?
Is that editing error or like what is happening? It just pans to Meg looking around the corner. Oh, wait, but what if? Because it started glitching earlier when they like nearly kissed, when they were leaning in during the whole like mirror thing. It started glitching then, and it glitched during the kiss. What if that's something portkey related? Because surely it can't be an editing error in two places where they nearly kissed and did kiss. I feel like that has to be relevant somehow. Was there a glitching in the first kiss scene? I don't think so. I feel like I would have noticed that. Yeah. Oh, is that something portkey related? For real though, when is Puen gonna tell him his name? That is my main awaited thing at this point. Oh! เมื่อกี้มึงขอพรเลยวะ กูขอให้กูได้อยู่โลกนี้ให้นานที่สุดอะ ผมอยากรู้ว่า Oh no ชีวิตไอ้ทันที่โลกโน้นอ่ะมันเป็นยังไงบ้าง พี่คงเล่าให้ฟังได้แค่คร่าวๆนะ เชื่อเถอะชีวิตมึงจะไม่เหมือนเดิมครั้งหนึ่งอ่ะมึงเคยเชื่อเถอะชีวิต Are มึง they จะไม่เหมือน holding เดิม hands over up? มึงเคยมีกู Oh, we're going to the beach next week. I definitely preferred episode 8 to episode 7 for sure. It's funny because both episodes kind of involved the same thing in a sense, where I had one of them being jealous over the other because of another person that reminds them of someone in their old life. It's funny how the situation was kind of the same, but I liked this variation so much more. Also because this episode was a lot more to do with the story, like, you know, he was the director for the film, like their film is making headway now. Tess's friends are funding it and they're going to be starring in it. It looks like there might be a side couple looming with All and Fuse, or is it Kita? I don't actually know which way round the friends are for Tess. That's really bad. Now we're on episode 8. I feel like I preferred it in this episode because for one thing, there was no miscommunication involved. Puen told Talay straight away what Mek's plans were. He wanted to join the movie to ruin it. I thought he was going to keep that a secret at first and try and win him round on his own, but he told him straight away. And then also, as soon as Talay noticed that Puen was, you know, getting jealous and getting sad over it, he left Mek and went to speak to him straight away. Also, I kind of want to know where Mek was during that kiss. Like, he just got stranded. He got stranded in that powerless museum. I low-key wanted it to flash to him watching them kiss. But yeah, as soon as he noticed that Puen was upset about it, he went straight to him and told him, "I like you." For the first time, finally he said it. Like, I kind of didn't realize he hadn't actually said it yet until he said it. I was like, oh wait, this is the first time he's ever said it. It took him such a long time. And I feel like next episode, it looks like we're going to be digging a bit more into Puen's old life and into his character, which I'm excited for. I really want him to tell Talay his name. It's interesting that he said he would wish to stay in this universe as long as possible, because I've always kind of had that vibe from him that he so prefers it here to the other universe, and that's why I feel like potentially he's withholding some sort of information that's stopping them from going back to the other universe. Because he seems dead set that Talay is his portkey, and I think he knows that he is because he's had the dream or something, and he knows how to take them back, but he's not doing it. I don't know, it's going to be so interesting learning more about him and his mindset next episode. It's his birthday. I wonder if this is his first birthday in this universe, because they said they've been here for a year, but that might be like, you know, 11 months. It could be around a year. I also wonder if Mek is still going to be the director of this film. I hope he's not just completely dropped after that, because, like, we don't know what Talay said to him before he met with Puen at the end there. But I hope he doesn't just drop off the movie and is never to be seen again, because I did quite like him. That's it for today, guys. Thanks for watching my reaction to episodes 7 and 8 of Vice Versa. If you want to watch my uncut reactions to Vice Versa, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 9. Bye!